Kidam tang phai kuni ni phai kretrogar ni tili apor Hanjanglangso Karbi Hemtun Kalyan Ashram Asai Hemalong Karbi Employees Association Hanjanglangso Zonal Committee atum pen arpu Kimi kachelar amei kangni pon pusibirta riptun long Bangso mai charipon bari mingti Maipu Karbi Employees Association Hanjanglangso Zonal Committee Bangso mai along Central Committee mate tirikama mai pen Kewang Hakim Rongpi Maipu Karbi Employees Association Central Committee Lapen Dilip Rongpi Kongchonbang Karbi Employees Association Central Committee atum pen chitongdut Bangso mai kepadopon nang koklake kedamtang Amaipu barim ingti lapen Sahem Chunbang Chandra Terang alang litum Retired mate government pen asai job ik elo pusi alang litum Bangso Karbi Employees Association along sitami arpu chelar pon nangkok pusi ningji Puthot kadu kave chedonsar pen Jayanta Kumar Teron Maipu arpu lapen Hilson Timung Sahem Chundang alang litum Phansi arpu pekpon lapen Kidamtang mate abarim Maipu lapen Sahem Chundang alang litum aphan Karbi Employees Association atum ningkang sampen ke hokalu pajir ponsi sardili terang Kongchonbang Karbi Employees Association Hanjanglangso Zonal Committee alang lihin pen karchoro alam the pajir ponsi mesen pen mai pichun pon Bokajan benanan terang Karbi nong live